First blood. Hai, pilakko rimchaksoa angni YouTube channel-ona, angko minga Raj Marak and you're watching Raj Marak here. So guys, adita salrangni ja·mano anga da·batai da·al custom kal·enga. Aro da·alni custom kal·ade, jekon aganade, anga kal·enga da·alde angni TG Doramni, ma·siakonba TG Doramkode, TG Doram angni jonggipa dake nanga. Bini guild-oni saksa mande, biko minga TG Chandrak, na·song knama knakuda hai. Chinga indin friendly match kal·enga. Bia chinga sakgni aratengachim, an bia aganaro hai, 1v1 kal·atna man·ina. So, da·o uko chinga kal·enga. Unbaksana ukon na·simangna alamala video tarina watatenga, jedakode mo. Maina nibo, anga adita salrangoni maming dakgipan gameplay dongjane, kal·nan man·jaenga, aro dakpile busy ong·ani gimin oksa man·dikenga aro gameplay-rang tarinaba. Unigimin da·ode, anga jekon ade gameplay de namjanaba donga inode. Hamo, movement speed-rang ong·sinaba donga, unigimin kema ka·aiboha. Maina practice dongjani gimin on·tisa jakmade oksa jekon ade namjaenga aro. Unigimin ma·sichakaibo. Hai, da·ode an·chingde game-ko a·bachengaina. So, da·o an·ching game-o nina. Uff, ramon damage agre anga haia. Uff, yo. TG Chandrakba ga·suani and iano headshot. So, skanggipa round-kode anga hama aramse. Da·o an·ching gnigipa round-ona re·angna. So, gnigipa round-ode da·o jekon aganode a·bachengode bia gloo wall dongjachim. Anga ja·mano bina gloo wall on·ata inode. Da·o chinga ua gloo wall-ko on·manani ja·mano da·o chinga da·batai continue ka·pilengaha. And da·o bia headshot on·na jotton ka·achim, indiba man·jaha biko headshot on·na. Aiao, neng·ahade. And ino, aia. Aia, ong·jajok. So, jemangan ia video-ko nienga, na·simangna good news donga. Ia video-ni ge·sa bakomo bagaba side-o ba corner-o nang·ni Google Pay-ni redeem code donggen. Uni gimin video-kode bon·e nibo. Jemangan nienga pangan salantian. Angade na·simang agana angni giveaway ka·ani technique-de dingtang. Angade randomly on·aia. Je ba·ska, ang basko baskode aganaia, indiba basko baskode angade jrip jrip ge·sa video on·ataia. Jemangan regular nironga bisong man·kan, giba miksongachi on·ataia. Unigimin nirongbo. Mo, subscribe ka·e mangmange donga dongjawa. Hai, da·ode an·chingniko goatna. Aiao, nang·aoja. Aiao, ang jajok. Anga ia mingsa bostuna ne, ia mingsa bostuna anga ia Hand of Hope-ko namnikja. Defeat ong·a sranga. Uff. Rapper Underworld ong·odena, ramang ga·suina man·genchim headshot. Hai, da·ode, iade, direct an·chingkode headshot-chi so·ota, unigimin an·chingde da·o chingsa biko headshot ra·na nanggen. An·ching ia da·o baitagipa round, gittamgipa round. So, gittamgipa round-o re·angimna an·ching goinina biko. And na·simang aganbo comment section-o anga mama amjawa. Mo. And kali ong·katchingkan, ong·kathan anga kali. And iano one tap. Acha, ong·aijok. Skanggipa bulletin, skanggipa ia sku re·angjok, su ong·jok ken. Da·o an·ching brigipa round-ona re·angna. Brigipa round-ko an·ching mano kal·enga, Clock Tower-o. So, anga na·simang chanchinaba donga, maina anga dakpile cut cut ka·e on·enga. Maina ua gun-rangko exchange ka·ako mai dakarangko anga agre arete nikaro uarangko. Na·simangko uko nikode bore ong·aigen. Unigimin angade uarangko cut ka·emna tarismaiaro. And iano headshot. So, gittamgipa round, gittamgipa ong·ja, brigipa round-koba anga namangaha. And da·o an·ching mikkanggipa round-chi angnajok. So, unigimin na·simang aratjana gita anga digi nama nama part-kosan on·mesokatengaro. And jemangan ang ia comment section-rango aganengamo, hai, ada 1v1 kal·na nimna. Iba 1v1 ia kal·engane, bang·a manderangman kal·enga. Indiba, na·simang upload ka·genni miksongimna kal·a ong·ode, angko kema ka·bo. Maina, ango, jekon aganamo, gameplay de bang·a ango. Indiba, jeko anga an·tangmo, anga an·tang, ikode, watode, oksa gameplay namkala ba aratjawa inggipako miksongachi angade upload ka·engaro. Unigimin na·simangming game kal·ani ja·mano, amoba amjaoba upload ka·jaode, na·simang gija gipin dake chanchinabero. And iano nangjok, siangjok, an·chingde, brigipa round-koba ma. So, mai, amiko aganechim, acha, custom-ni gimin aganechim mo. Da·ode angode Neil mo, 7-0-chi hamgipa, Neil cha·atgipa gameplay bang·a ango, bang·pret. Saksa ong·ja, sakgni ong·ja, sak 12 ong·ja, sak 13 ong·ja, bang·pret. Indiba anga uarangko watjaenga. Aramse watimna uko na·simangna rasong dakna man·achim indiba maina watja. Uno gameplay-an an·sengja, na·simang nioba arataigen. Unigimin angade gameplay-ko basiesa on·engaro. Unigimin basko baskode rutaia gameplay-ni video-rangde. Da·o rurode solo versus squad-koba kal·naba oksa practice dakrang ka·sina unigimin kal·rongjaenga solo versus squad-koba, indiba da·o kal·gen. Mijarango ge·gni video tariata anga, nang·ni Ohm-ni gimin. Na·simang niode namen na·sona namgen maina angni nikaniode Ohm-na bate bilakgipa gun dongjakon. Ohm-na bate de, aiao, TikTok. Angni favorite gun-sa Ohm, sniper-ni gisepode. Oming aro M1887. Aiya, iako ia mandeko da·sini sangbri sangbok oengjok headshot. Sen sikujaenga. Iade, iade, headshot. So, iakoba an·chingde bongagipa changnaba an·chingde amangaha, dokgipa round-koba amangjok. Da·side next round-ona re·angna. So, da·o an·ching next round-o badino kal·gen, Mars Electric. So, ia Mars Electric-ko da·o an·ching kal·enga next round-ko. Aro iako anga jekon aganode ia an·chingni ia Electric-ona kal·miting somoio na·simang gimikko anga mol·molna sikenga. Jemangan ia channel-ona gital re·baa ka·sapae channel-ko subscribe ka·atbo, and na·simang ia video-ko namnika ong·ode, ia gameplay-rangko namnika ong·ode, like ka·atbo video-ko aro ripengskarangna share ka·atbo mo. Alamala bisongba nikana, nimna bisongba ma·sikana, sawa Raj M Marak inggipa mandera nimna. Mo, aro anga man·a dipat, jemangan comment section-o 1v1 kal·na aganenga, anga man·a dipat na·simang baksa kal·na jotton ka·gen, indiba anga somoi jokna nanggen ro. Maina anga an·tangde gipin gita agre pli pli ong·e rongna man·ja. Angniba an·tangni dingtang kamrang donga. Unigimin ua somoi jokani krisa kal·gen. Iano mande i·baenga and 67-ni damage. 67-ni damage. And bausai, bausai. And iya, one tap ra·na amachim, man·jajok. One tap, tan tap, bade, da·o an·chingde direct ra·na, ia·angjok. Da·ode, dokgipa round-koba, ba dokgipa changnaba an·chingan amangaha. Tip top, mamung tension dongja, aro changsasa namna nangainok. Uno an·chingde ia custom-kode amaigen. Deba tik dongja, baskoskode, ian dike akgipa situation-rangkoba angko jekonade ama sa·giparangba dongaha do. Namen kena daka somoiode on·na nangja, chance on·na nangja. Mo, uni kosako jemangan angko contact ka·na sikaba maiba dakna sika nibo phone number-kode am·nabe. Skanggipade angade on·tektekjawa maina iade mo an·tangni personal bostusa iko on·na sikja indiba. Na·simang angko contact ka·na sikode Instagram iangbo, Instagram jakkalbo, da·oni chasongode Facebook-ode gitchamhajok. Instagram-ko jakkalbo, Instagram namen da·ode namen namgipa bostu angni mikanide. And angni ge·gni account donga Instagram-o, angni ge·sade personal, ge·sade game-na. Da·ode game-niko follow ka·ode na·simang gimik bostukon leaks and update-rangkoba tarak tarakan man·gen. Aro personal-ko follow ka·ode angni uan music-ni gimin iarangni gimin ma·sibatgen. And iano dam dam goataha. Sanggni goatjok and iano an·chingde custom-kode booyah man·jok. Oh, tip top, yes, saba. Sni sachi am·jok an·chingde booyah. So, da·o an angni agana gita custom kal·namode aro ba contact ka·na sikode link description-o donga. Na·simang imna Instagram-ko follow ka·atbo and unon golpoaina an·chingde mo. And da·o na·simang aganbo comment section-o, ia video-ni comment section-o, da·alni custom-ko na·simang mai rokom ong·e nikjok. Ga·suma, ga·suma, an·sengma, an·sengja, aro name dake janapatbo. And mikkangchi anga gipin gipin dingtang dingtang type-ni anga video-rangko upload ka·atgen. Mo, indiba da·alnade ian video da·alnide. I will see you in the next video. Until then, bye bye.